Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа Очамчыра араион Тамшь ақыҭа даҭааит. Араҟа анхацәа рымчала аӡырҩтә мҩангагақәа рышьҭаҵара иаҿуп. Аслан Бжьаниа изеиҭарҳәеит аусурақәа рцашьа атәы. Тамшьтәи алхырҭа ҭыԥ хадала Жәлар Реизара ашҟа депутатс иҟоу Резо Занҭариа иҳәеит, аусурақәа анхдыркәшалак, ақыҭаҿы инхо зегьы рыҩнаҭақәа рышҟа зхаҭабзиара ҳараку аӡыржәтә анеира ишалаго. Аӡымҩангагақәа раахәара иахҭынҵан 10 миллион мааҭ. Ещё в исторические времена Советского Союза была найдена скважина, где максимально она соответствовала питьевой воде, где использовался для завода, хлебопекарного завода, который был в Тамышах расположен, и считался качественной водой. Жители села проявили инициативу, желание, чтобы пользоваться этой водой, так как практически на территории села Тамыш есть скважины, есть колодцы, но она не соответствует той самой питьевой воды сегодняшним стандартам. И вот мы все вместе, жители села, приняли решение самостоятельно, за счёт собственных средств, принимая без участия государственных. Это только инициатива самого села. Там кто-то каждый день приходит работать, кто-то чем-то помогает, и все вместе мы вот дружно, практически единогласно приняли решение строить. Иара убасгьы Аслан Бжьаниа идырбеит аӡеизгарҭа ахьықәгылоу аҭыԥ. Атәыла ахада дазҵаауан аӡымҩангагақәа анышьҭарҵалак ашьҭахь заҟа ҭаацәара ӡыла еиқәыршәахо. Резо Занҭариа иҳәеит, 170 ҭӡы шыҟоу ақыҭаҿы, дара зегьы рыҩнаҭақәа рышҟа аӡыржәтә наргартә еиԥш аҭагылазаашьа рымоуп. Аԥсны Ахада аԥшьашаҿны убасгьы дырҭааит Егрытәи афымца астанциа хадеи актәи агидрофымца станциа маҷи. Актәи агидрофымца станциа аҟны Аслан Бжьаниа изеиҭарҳәеит иахьатәи аамҭазы аусурақәа шеиҿкаау атәы. Атәыла ахада агидрофымца станциа азалқәа дырҩнысны ибеит, иара убасгьы дахәаԥшит аӡҭачы аҭагылазаашьа зеиԥшроу. Егрытәи афымца станциа адиректорцәа рхеилак ахантәаҩы Леван Мебониа еиҭеиҳәеит аӡы амчхара зеиԥшроу. Аслан Бжьаниа Егрытәи афымца станциа хада даҭааит. Араҟа иара изеиҭарҳәеит анаплакы аусура шеиҿкаау атәы. Есть рабочее колесо, как на Сухумской ГЭС. Здесь радиальная осевая машина стоит. Она достигает 6 метров. Да, лопастей нет? Нету, тут направляющий аппарат. Лопастя там, на Первой Банной 1. Там Фрэнсиса называется. А это, Это зависит от напора. До 100 метров используют поворотно-лопастные машины. Выше уже радиально-осевые. То есть с фиксированными. Три турбины в мире, других нет. Таких вакуум-генераторов 432 штуки. Сюда приложено напряжение почти 16 тысяч вольт. И она охлаждается водой, дистиллированной водой. Поэтому они такие тонкие. Если бы не было охлаждения водой, тогда она была бы вот такая, и диаметр Вот генератора. Отсюда начинает идти уже ток. Ток. Съём тока отсюда. Съём тока. Убасгьы атәыла ахада идырбеит амашьына-техникатә станциа аус шауа, ари аҭыԥ аҿоуп амыругақәа ахьеиҭашьақәдыргыло. Аслан Бжьаниа астанциа аусуцәа дрыҿцәажәеит, игәеиҭеит акомпиутер хадақәа аус шыруа. Егрытәи афымца станциа хадаҟны Аԥсны Ахада имҩаԥигеит аилацәажәара. Уи иалахәын аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩ, аекономика министр Кристина Озгани, Аԥсны Жәлар Реизара апарламенттә еилак аиҳабы Резо Занҭариеи, ареспубликатә аунитартә наплакы Амшын Еиқәа афымцамчи астанциа анапхгареи рхаҭарнакцәа. Ирзааҭгылеит афымца нхамҩаҿ иҟоу аҭагылазаашьа аиӷьтәразы иҟаҵатәу ашьаҿақәа. Леван Мебониа далацәажәеит Аԥсны афымца нхамҩа аусура аиӷьтәра азы иҟаҵатәуп ҳәа игәы иаанаго. Афымца лашара аалыҵуп, уи ахархәара аԥара ахшәаалатәуп, иҳәеит Аслан Бжьаниа аиԥылара ашьҭахь. Иазгәеиҭеит аӡҭачаҟны аҭагылазаашьа еиҳа ишеиӷьу, аха ҭагалан ауадаҩрақәа цәырҵыр ҟалоит. Ҳара ҳақәгәыӷуеит Урыстәыла ари апроблема аӡбараҿы ацхыраара ҟанаҵап ҳәа азгәеиҭеит Аԥсны Ахада. Ари азҵаара ӡбатәуп. Избан акәзар, адагь ԥсыхәа ҳамаӡам, афымцамч есымша иаҳҭахуп, уи иадҳәалоуп ҳекономика. Ари азҵаара иалацәажәо рацәоуп, ус баша иалацәажәогь маҷӡам, аполитика алызхуагь рацәоуп, аполитика ҳааҟәыҵны, аекономика ҳахәаԥшны, иҳамоу апроблема шыҳаӡбаша, убри иазхәыцтәуп, иазнеитәуп. Ҳара ҳадагьы егьырҭ аҳәынҭқаррақәа уҩыза апроблемақәа змоу ыҟоуп, урҭ ирыхәаԥшны ишырыӡбаз, ари аҩыза аус аҿы иҟаӡам ҳара иҳаӡбо, ҳамацара илаҳхыз амҩа ҳәа. Арҭ амҩақәа ылхуижьҭеи акыр ҵуеит, убырҭ ирыхәаԥшны, убри амҩа ҳақәлан ҳаргьы ҳазҵаарақәа ҳаӡбароуп. Сымхра ҟалоит, ааи, хымԥада, араҵәҟьа аӡеизгага аниҟоу аӡы ҭагалан нҵәо акәхап, ус ишаҳбо ала. Хәыҷык ҵыԥх еиҳа еиӷьуп, аха уи ҳазхаӡом, нас Урыстәылантәи апереток ҳазышьҭоу еиҿкаатәуп. Уи аиҿкаара азыҳәангьы азнеишьа аҭахуп, ажәакала. Уи аамышьҭахь арааҵәҟьа ҳахкын ус рҳәон, афымца акгьы иаԥсаӡам, афымца ахә ҳшәаӡом, хәыда-ԥсада иҳауеит ҳәа ус акәӡам. Абра ус зуа зегьы абрааҵәҟьа ишәымбеи, иахьа шәахьылбааз ариза, инженер хәыцырҭа змоу, еиҿкаау, иуадаҩу, Аԥсны иҟаӡам уаҳа сооружение, ҽакы ыҟаӡам. Ари зегьы аԥара дуӡӡа иаԥсоуп, ари зегьы амаҵ утәуп, афымца уоурц азыҳәан, уигь зҵааран ицәырҵуеит ҳаԥхьаҟа. Ари товаруп, атовар ахә умшәар иуоуӡом. Даур Инаԥшьба, Фатима Гергиаԥҳа, Ҭемыр Гогохиа, Аԥсуа телехәаԥшра.